di perminggota apala di tikyon. Adorak sota mulai perminggota parjulu mahita martang yang nahom di bagas arohat tapi martang yang mahita. Amin. Tapuji Tuhata, mare demehita sa buku ede nomor 560 sia ayat sada sahatu tulu. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Ditibang rohanami do ale debata asini roham di parsitongan ni Joromi, sumatu goarmu do baritam, ale debata ro di ujung ni tanoon. Gok hati gorad do siamummi, tibul do Jehovah jala pujion situtudo di bagasan hutani de batata di atas ni dolok habadion nai. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
martang yang mahita. Ale Tuhan debata jala amanami, sai togu-togu jala ajari ma rohanami marhite-hite toddimi. Asa olo hami manangihon dohot majalo hatam, sai pahot ma hatam di bagasa rohanami. Asalami baru jala labadia rohanami. Sayurupi ma asalam marhaporsiaon hami tu anakmu, Tuhan Yesus Kristus, asa jumpa kami hanguluan saliling nililingna. Amin. Tapuji Tuhata maret dehita sa buku de nomor 107. Tatangi homma patik ni debata di mingguta sadarion imana tarsurat di buku ni Parjamita 12 ayat 10 tolu songonom mariro disi. Pangaripunan ni sude poda naungi tabege oddo. Habiari ma debata jalara doti akka tonanai ido inana si ingoton ni ganup jolma. Ima sahakna atong rak mangidugu mahita sia Tuhan debata. Ali Tuhan debata saya pergugui menami mangga menapa kudatikui. Amin. Tapuji Tuhata maret demehita sia buku de nomor 733 ayat sada 12. Tujolo ni debata atau poti ma dosa tanagodangi
martang yang mahita. Ali Tuhan de bata ama namin na di banua gijang. Hodo na patupaon hasisani dusa di hami. Halak na dangolon. Marhite-hite anak kaholongan ni Roham. Saya si Maroham di hami. Akka na mangarsakod dusa nami. Saya sahapi matu bagasa rohanami hasisani dusa nami i. Lehom matu hami todim na badiai. Asa unang ganggu rohanami di asin Roham. Alaya sahot rohanami marhapor siaon. Laho mangotapon nasa dusa dohot roha portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho. Gabi pelean na mangulu. Jalan abadia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi gima baga-baga ni debata taringo tu sesan dusata. Songonodo hatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuau hamu akan aloja jalana sorat. Hupasonak pe hamu. Buat tamu ma augaku tu hamu. Guru kamu ma sianau. Aina labo doau jalana serek marroha. Asa dapotan hasonanga to dimuna. Ai labok do augaku. Jalan yang dohot nahu papor saton. Hasang apa ma di debata na di gijang. Amin. Tapuji Tuhan marhitekor ina Esther.
Tapuji Tuhata, mari demehita sabuku ede nomor 110 sia ayat 2 do tulu. Tatangi homa hatani debata turpu epistel di minggu tasadarion tarsurat di Matius 10 tulu ayat sada sahatu sia tajahama marsika sore dina sadari i ruar maje susia bagasi lahudul tu pasir nitao dungi gudang ma dihataho tunasida huhut pake upama ninna ma na lao tu balia do sahalak panabur lao manabur alayang gunadiba tutano na batu odo madabu dinaso sadia hapal tano jadi tibuma tu dibahen naso bagas tano disi anggona deba tu parsihupi ado madabu laus tubu do akasihupi i gabe dipisati ma emei hamu akan amar pinggol hamu mai ido sahakna martua do akan atau mangihon hatani di bata jala naupiopsa amin tapuji tuhata marhitikor naumi
Tapuji Tuhata, mari demehita sa buku Ede nomor 575 ayat sada doh uduna. Tidak koma hapor siaw tai songon na hina tidakon ni dongata sa hapor siaw di sadok portibion ra mahita madok au porsea di debat Jehovah ido ama pargogo na suhatu dusan na tumo palangi dohotan au porsea di Yesus Kristus anak di debat Jehovah na sasadai iman at tungkon sinaria na gabi-gabian sa di perbadia adorat suhahu ido tuhata na tumaon na birnit di panghuman ni sinatus nama terpajang doiwana di bawah pinarsilang na tuat tuan-tuan mitano na mulak manguru biari paturuh nama naik kusunko lahu untusiam de Jehovah amanai parguru na suhahu sani isi mana pai mangulak sukut panaon mangurumi na manguru na mate au porsea di berbadia jaladong sadahuria na dia buria pana kristen akan abadia do dihasasani dosa do dihaina do mulak manguru surut ayang na mate do yang luan amin. Tapuji Tuhata marhitekor ama paradiso.
Shalom. Tikting Minggu 16 Juli 2020 tolu. 2020 tolu. Guarni Minggu sadarion ima Minggu ponompon dung Trinitas. Do topik Minggu pangaramotion ni debata tu bangso na pinilitna. 2. Ruas na tambah. Mamuka sadarion Minggu 16 Juli 2020 tolu di jalo do gabe ruas ni huriata ima Amata Julpina Situmeang Inata Yeni Indasari Boru Pasaribu dohot sadadak danak bawah dohot sadadak danak boru Sian Huta Jalan Salak Harapan Jaya wilayah Sion na ro pindah sian HKBP Parangringan Resort Kolang Distrik 10 Distrik Sia Sibolga Tapteng Nias Anggiat ma gabe ruas na burju di huriata dipangido ma tu ruas na imbaru ase jongjong di bangkuna. Mau lihat Tolu Pandidion Nabadia Manang Khusus Sadarion Minggu 16 Juli 2020 tolu di Patupa Huriato do ulaon Pandidion Nabadia Manang Khusus tu aka yanakon ni Huriata toropna 5 halak ima tolu bawa dohot 2 boru saya anggiat ma gabe ruas na marhaposan jalan marhabiaran tu debata. Papaton pembekalan parhalado. Di hari Selasa tanggal 10 walu Juli 2020 tolu sahat ro di hari Rabu tanggal 10 sia Juli 2020 tolu maringanan di Puri Ayuda Resort Resort Bogor Jawa Barat di Patupa do pembekalan tu parhalado dohot keluarga. Saya anggiat dengan mardalan ulaoni. 5. Pertanggangan wilayah. Pinabotohon tu ruas ni huriata pertanggangan wilayah hari Selasa tanggal 10 walu Juli 2020 tolu dohot Rabu 10 sia Juli 2020 tolu masohot ma jolo jala diuduti muse na hari Selasa tanggal 25 Juli 2020 tolu dohot Rabu 26 Juli 2020 tolu. Pelean bulanan manang tahunan dohot diakoni sosial. Marite tiktingon disosohon ma tuganum ruas asa pasahaton sian ias ni roha peleanan bulanan tahunan dohot diakoni sosial boi di pasahat marite sada transfer tu rekening HKBP Harapan Jaya dengan nomor rekening Bank BRI sada walu 22 kosong sada 000 tolu 2 walu 5 onom opat atas nama HKBP Harapan Jaya. 2. Manang sian Sintua Ganup Wilayah. 3. Tu Sekretariat Huria Manang Bendahara Huria. Saya dipasu-pasu Tuhan ma saluhut parngoluota. 7. Sumbangan hepeng sian Kur Ama Huria. Di Papungu Kur Ama Huria hepeng godangna 20 juta rupiah. Lau di pasahat tu panitia pengadaan sarana parkir dohot dalan. Mau lihat tema di pasahat Huria tu nasida. Walu perwakilan Huria tu HKBP Resort Sulawesi Utara. Hombar tu pangonjakon amang pandeta Dr. Daner Wilfried Siregar Purhat do perwakilan ni Huriata ima amang Sintua Boni Vansius Napitupulu amang Insinyur Surya Negara Panjaitan SHMH dohot amang Sintua Dr. Andes Nalom Sijabat MH lau mandohoti acarai mulia tema di pasahat Huriata di Haradeo Nasida sia kebaktian bulanan remaja Naposo Bulung
Di hari Sabtu tanggal 22 Juli 2020 pukul 10 walu WIB maringanan dijabuni Laura Boru Sirait Sian Huta Perum Titian Kencana Blok B4 nomor 10 Sia remaja manang naposubulung HKBP Harapan Jaya di Patupa do kebaktian bulanan dohot tema New Beginning Sian Poda 10 Pitu ayat 22. Pinangido tusudi remaja manang naposubulung asa mandohoti kebaktian bulanani. 10. Rapot Huria HKBP Harapan Jaya Resort Harapan Jaya di hari Minggu tanggal 30 Juli 2020 pukul 10.02 WIB dung sidung permingguan harian di Patupa Huriata do rapot Huria lau manopoton anggaran dohot per program kerja tahun 2024. Hombar tusi disosohon tuganup Dewan Patupa rapot seksi dot kategorial masing-masing dengan jadwal sebagai berikut. Sada tanggal 22 saat tanggal 20 Juli 2020 rapot seksi tiap-tiap dewan. Tanggal 24 Juli 2020 rapot parhalado parar tahun. Tanggal 26 Juli 2020 sosialisasi kepada jemaat di tiap wilayah saat pertanggungan wilayah. Opat tanggal 27 Juli 2020 rapat parhalado. Tanggal 30 Juli 2020 rapat jemaat. 10 sada namonding. Sadarion Minggu 10 Juli 2020 tolu marujung ngolu do Goar Leonel Fernando umur 10 tahun Sianuta Kafring Rawabugal RT 08 RW 025 wilayah Jetun. Anak ni amata Liu Kim Sang Tubuni Inata Evi Novita Borusiagian Tuata mana mangapul keluarga natinandikon nonona. Statistik dohot hatani dibata nadi tuntuhan AKBP di mingguan boy tajaha di tik-tik. Ulang tahun torop ni ruas ni huriata namar ulang tahun di mingguan toropna 27 halak. Parhalado dohot ruas pasaton selamat menyambut ulang tahun. Hata ni debata namandok di Pesalmen 65 ayat 10.2 nunga martupal denggan ni basam partanoan ni dibahen ho gok miak do aka bogasmi parhepengon ni huriata mingguan boy tajaha di tikting. Saldo kas ni huriata per 16 Juli 2020 tolu Huria diakoni 152.372.367 rupiah. Pembangunan perawatan 22.566.110 rupiah. Transitoria 7.125.000 rupiah. Sarana parkir dot dalan 30.876.200 rupiah. Tuatama nama sumasu parepengan ni huriata. Songonima tikting nama sa di huriata di bagasan samingguan. Tuatama nama sumasu. Tapuji tuhata marhite-hite kor ni ama huriata.
Tapuji Tuhata, marhite buku ede nomor 574, ayat sadado uruna.
Bani ni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramuti ate-ate roha ng pikiran mo nabi, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Oras barita saluhut na. Barita na uli di Minggu Paunopon dung Trinitatis. Anaing bohal di perguluta ima natarsurat di Pesalmen 25 ayat 1 sahatu siang. Pesalmen 25 ayat 1 sahatu siang. Inangamang usahaw di kita takas ma payhuti utamo di bagasar rohang munagano. Ede sian si Daud ikon nalom ni roha di hodo puji-pujian ali di bata di Sion. Jala gararod do tuho baga-baga ali si tangi hot tangiang tuholo ro nasa sibu gumugudu akka alu-alu ni hajahaton asa au say homa manesa akka pangalosyon nami mertua mahalak na pinili mi jala ni luas mi dumonok mangingaton akka alamami say pasabang maroha nami binahen ni hinadinggan ni bagasmu jorom na badiye tung nasok kaldo pangalusin tuhami di bagasan hati goran ali debata ni hatuon nami haposan ni saluhut ujung ni tanoon doho laut akka nadawi hodo si paujak akka duluk marhite-hite gugum marhohos haguguun hodo si paso hasak niya ke laut hasak niya ke galubang nai dohot uga-uga ni akka bangso jadi mabir ma akka partopi laut maraluput tadda akka nabi nahemi marulupulu madibaheko akka parbulan ni habicaran dohot hasudutan ido sahatna dakka palang las nirohata ala mangulu kita saat dikyo. Saya pikiran lahu para di jamiton dangala ni haburjuk ku HP uban nabui merjamita pala di Minggu Paunok konduk Trinitatis marningot hinajor ni bodil soroy magui kopi sepuluh. Anggo ala ni haradok kuro majaga hai pasokku dan mungkin sahat au sahat tudikyon alai ala ni balga ni pangaramu tu ni debatado di daging doho todikku ubahen nabui hipas marsaur pajupang doho uriah gabi pihara percaya sedepan dangion di belgani pangaramotion di debata. Noai kita labui jonok hudud. Anggorang isirang kopi tidur kita. Dua halak dosa bangku. Aturan na tabu misalnya mabigi jamita, bui kita masih topisan waikan. Tabu jamita di pedite manang balik sa urak tabu jamita di pedite masih topisan. Anggo tiki kopi tidur, lah dia binna nama salak udah di sini. Oh, pemuriat tapi dangai nasiakaran, pemuriat tak napakel kohoriro, sepro. Pemuriat mitangat tak perbasuan, hand sanitizer. Tengok maju, amak tay dangol leh. Amak tay parir nai, au pehebeng, mulu matua na tua hita di pangarat tonon, la subuh itu hita lahong amereng dohok manaru. Parpesta pedongat tadi humaliang, bahwa 50 halak sarau salak nama marpesta di gidu. Aturan na prasmanan do mangat kita nuai ngawal namar kotak, edak kuboto malu marnasi kotak on. Jarang gue habis suai mulu marnasi kotak. Kali mulu prasmanan apala yes do piring.
Sudina saya nirimang-rimangan akhirnya ngadok kabe gugup kudo wasokku anggo soholan pangaramo jong mutuhan adong gope belgani holong ni roham do tai sudungan ni roham do hapiau iba gua tidakon ditikyon nang ipe ikok katidakon ni akadamang dainang duri tonga-tonga ni nuluta pangaramotion ni debata dak kaya marpacohotan pangaramotion ni debata manotong molo di bagasan teologi do hot hapor siaon pangaramotion ni nama notongi mulai seorang pese-pese siap bortian di dainangna saha tu kekekalan nama diramoti debata dang itak ni umurna songon ruas tangah dong mati 10 tahun dang itak ni pangaramotion di debata di bana dan sekolah minggu teh na merujung 10 tahun ingok mah dang itak ni 10 tahun ni pangaramotion di debata na taha kursi di manotong alani sutung adong ngaragu kita sutung nadong dope nagabe maol di pakka porsiona doh di pakka partodiona taringo tu pangaramotion di debata mamonai jami tau doh nokuma songo suku-sukun inang amang remaja na poso bulung ahama na maol nuaeng di ulah hoko di tonga-tonga di ngulung adong di bamadokon maol lu mangalulu hebeng maol mangalului perkerejuan maol mangalului si rokak ni todi mulong anak konna nahira kalas tulis eman waeng lahu mangalului maol mangalului perguruan tinggi negeri akka na berkelas di narohana mulong lahu mangalului angkatan manang ASN gawe akpol akmil bintara samapta doh akanasi maul hiya masuk ikonadong ko hebet tulu ikonaw keben 200 juta ikonaw hebe martul 200 juta dan lain sebagainya maul mulu di bagian lower di mana maul hiyan lahu bajang jokon notaris maul masuk tu peradi doh akka sabangsona hidup suhat idope alusta mulu disyukur nau maul di tonga-tonga ni ngulu ale mulu na porsia mulu dokon maul di ngulung nuae maul makka muliate di pangaramotion ni debata di nguluku di halongangan ganu pari ganu tikki na pinasaha di padongan yonna maol sehiran ado padongan yonna debatai di tonga-tonga di ngoduta sehiran yang ngaduot tu Jerusalem HP jono doi di roham inang nama maka nadok parek de madokon ku heran Allah memberi nangek dori habur seba saya hubik kiri portibio HP naung di pasahak debata tuau dakku hati dakku hamau liateho omau dolan na perju ikom murah iko ringgas lo akana porsea lahu manuluk kiti mangarimang-rimangi dohok makanguluhon padongan yon di debata di ngulu ahama alasakta ikon saya rimang-rimang atta saya hamulia tahunota padongan yon debata di tonga-tonga di ngulu ta diajari si pesal minum mahita adong tulu alasan na perjulu alasakta madok mau liate di pangaramotion di debata ima karena engkaulah yang mendengarkan doa eli si tangi hot tangian
Lapatanna holat debatado na tuk mangalusi sudi tangyakta alu-aluta doho holsot. Bereng inangamang jo habirang ni. Berek kamu jo habirak siamu. Sehat na pinasida? Coba majo pangido majo sihiri mo mutunda sidalianon na do. Coba majo sari tahun majo holsoni roham tangi honon na do. Sehali dua hali tangyao patulu hali holon na holso do di bahin na taon na. Baru mulu dipangido holon na mangido do amat taon. Ali debata. Sudi piaha tapat dokot tu debata. Ali si tangihon tangnya engkaulah yang selalu mendengarkan doaku. Masada alasan na ikon biar dingulut tegak si Gandopari bahwa Tuhan itu dia selalu mendengarkan doa kita. Dakku boto inangamang mulai siap bona pasogit kita doho dung marsaro di harapan jayaon puda nauli nak kita bigi songonon mulai siap danak songon lalau terdidion marumur 3 tahun 2,5 tahun. Nah, saya dijugun humar tangiang dari itu saya ajar-ajar itu mulai dari kecil kita selalu mengajarkan mereka untuk berdoa. Doa nabi doa-doa yang sederhana. Berkati makanan ini Tuhan Yesus. Ngulusian bukede, metawon, banyak serakon, sasadahu Yesus dong aku totong. Nengnok mata nami, homa Tuhan, di homa Tuhan, daing dohotor dinami, amin. Mulai siya geleng, diajari martangiang. Sahat tu opung-opung, sahat tu kakek-kakek. Dakku bawa tu suku jo adong nang sapuban akau pung nami nang macohok martangiang. Herua dalam gomos tangiang nggak tu dia doa Tuhan. Apalagi jang umurku. Ngahulah songono tu dia doa menomu. Paling di masa-masa praremaja dotto. Remaja na poso bulung. Alai sidu pegugu na. Urak tangi manangi honak kapuda. Ulu si pata lau mangap pedang martangiang. Lau dungo pedang martangiang. Lau marhuak tong dong martangiang. Ale pos roha akna di bagas joroon akka si partangiang do akka manginang. Songon nangik di suaramu naima nasi partangiang di bagas joroon. Baidu dah. Sien nageleng diajari martangiang. Ala dia aduk Tuhan nasay manangiho tangiang ta. Ibana pangalu-aluat ta. Jala tayo ma. Suri portibion ikon uduk tutoro ni Pak. Ido diuduti diturpukon. Semua orang akan datang kepadanya. Ninna. Lapatanna di bagasat tangangi harapan pangiduan doho pos ni roha. Tangadong na atis muloro masa lalo songgok maro lalo nuayang ditikyon. Ang madokod na marbinggon dakwa por saya itu hari ini na kola ro lalo gempa bencana ikom bartangiang ingot na. Ikom mangalu-alui, ikom pasahaton na dirina. Semua orang akan tunduk kepada Tuhan. Alai mulu agak hipas do atar malo bagak-bagak musim mobil letong bejabuna di komplek elit. Aku ateis. Atar terbarita museng di media sosial. Ingok mak. Ola ro parsaiton na bosa. Mulu mimane di hotel bitak itu. Ola di sipu-sipu budi kidungi. Ikom martangiang. Tu Tuhan. Debata. Dapat rohata romang. Ido. Alani agak ipas do pita nuaing segar minar bohita baulang julu rolalo yatong do bencana alami sa martangi yang mahita si Gandopari ala pudai mulai sian na met nung ngajonok tu si pareotai inang
martangiakko da amang, martangiakko lau hobor hatu, martangiakko ala dia debata si tangihon tangiang. Napedua hon alasata madok mau liate di ketak jupat tadi debata ima di ayat paupaton. Engkaulah yang menghapuskan dosaku. Ali Tuhan, sesama dosa pangalosyon nami. Usukum madihita saluhuna sudah hita pardosa. Di baulo dohonon ubelga do dosa niba siapa matang nibo. Ate adong ko dihita ubelga do me pamatang si dosa na. Inangamang nadipudi ubelga dosa ta siapa matakta. Uborak dosatta siati bangata. Utibo ugijang dosatta sian tibutta. Alani sudi hita na di bagas joron. Nasutuk pola pamalo-malo hubah makatayakan dosan donganna. Dosana majo dirata-ratai. Tang madok ko gabi suada si paingot. Paingotot do ngulu salah alai perjulu pati perjulu rata-ratai suhak-suhati rimang-rimangi belga ni dosata borak ni dosata do tibo ni dosata nasun na Tuhan itu kita alia maksilaban babua maju dosam nama beko meile situtu di perngudom Tambino to bebe no kubuhi kutu dia. Mulubui pitor tutoro ni tano ima. Ala ni jorbu ni dosa niba. Balik sa akapung ina Naomi. Babua maju dusam na balik mabahek kumaila bihasiangan. Itor mau hombo si makudap tau. Tumaku may tormate. Kung nama huria, paradiso, inester, sudah situan natorok ruas ni huria. Sudah dari suku-suku no. Amang inang, coba ungkapkan dulu dosamu yang paling hina, yang membuat dirimu malu sekarang. Itor mau hombo si makudak tau. Kita akan terdiam, tersipu. Akan geleng-geleng. Iya betul. Bau nangarong na pejago-jago. Ubadia dua usak ko amang. Ubadia usak ko sudido perdosa. Jala ido na diajari liturgi ni HKBP itu kita. Na pabuah ko sudi perdosa pangisi ni bagas joron. Iko sudi ma rap mengaku dosa. Adok panopotion di dosa. Tuduhon itu pengakuan panopotion di dosa. Suri kita diarahon debata rapakku hamu mahasalamu ala dia engkaulah yang menghapus dosaku. Hodo manesa dosa. Ale belga di holong ni rohani Tuhani boto amuro. Tuhan tidak selalu menghitung-hitung dosa kita. Mulu dihitung-hitung ko dosa mulai detik pertama sampai hari pertama, bulan pertama sampai tahun pertama. Kita tidak akan mendapat apa-apa daripada Tuhan. Dia tidak memperhitungkan dosa kita. Dilehon anaknya Tuhan Yesus Kristus. Dipasidung. Lunas. Yang terjual telah ditebus. Lunas. Ima balgani holong rohata makana ikon madok mau liate di pangaramo tiyo ni debata dakta rasa ni napatuluhon alasata madok mau liate tu debata mangi hututur pukon ibana do sitop palangit do tano ditoru ni huasona do saluhuna nati no pala akka hasak ni galubak pe akka dia pinamasa di portibion ditoro ni huasona karena rosi jok mandokon nuaik pe huboto Tuhan
seguru do mudo HP nama sa di tonga-tonga di ngulu. Job 42 ayat 2. Bahwa semua dalam kehidupan kita itu di bawah kendali Tuhan. Siap pamotoan. Alani nangamang na dihalongi Tuhan ta Yesus Kristus. Ala ibana do manopak. Ibana sendiri mad desain nguluta. Biala sat tadang madok molat itu ibana. Ibarat na songonon. Ibana mabahen lapangan bola, manang lapangan basket. Akka jolma nalaho may berbulupi, dohok nalaho basketon. Ibana sendiri tong menggerakkan melalui roh untuk supaya bermain dan memiliki taktik-taktik lain. Semua itu kendali Tuhan. Pangaramu itu dia pada tak tanggung-tanggung. Makanya dokon sampai ujung nih Portibion, sobinoto di ujungnya di ramu tibana. Saat tu laut nadinadao manang di dia tang binoto di ramu tibana. Begitu besar kuasanya. Omma panit dangion si David. Apalah di hari Mingguon, mangaraho suderos nuriau na berpungu di bagas joroon. Beta. Hamu lihatehon pangaramotio ni debata. Bersyukurlah di dalam pemeliharaan Tuhan. Karena itu selalu ada, selalu setiap hari. Unang tadok molo marsahit kita, dang adong pangaramautin di debata, ubal gadisi pangaramautin di debata. Unang tadok molo berduka hita, dang adok pemeliharaan di debata, ubal gadisi pemeliharaan di debata. Ubal ga, suhak na siap kaporsiaw. Dia bing, dia apo-apoi, di memei. Surinai pangaramautin di debata. Alamido dohonok kumamarhite jamitao. Oh, hidupku sekarang bukan lagi diriku. Soalnya kondisi Paulus. Tetapi apa saja yang terjadi dalam hidupku sekarang ini adalah hidup tentang Kristus. Tentang pemeliharaan Tuhan. Bukan pemeliharaan kita pribadi. Iko jamok doh kita disi. Ngulumon. Nadong diho. Ulaumu. Itu semua tentang Kristus. Bukan tentangmu lagi. Alani unang adong be na lomo-lomona sa diri tu dirina. Ikon dirimi sa guru tu lomoni rohani debata. Amin. So kon na sa beribon do gumugo sa beribon so na galido. Apalagi dihamu wakka manginang nama buan dana terdiri. Unak suada puda akay anak komunai marhiti tangiang doho hata nauli. Ingok ma mulai seorang imana siap pertian ninang ngadi dongan di debata. Bukti padongan di debata di nasida hamu natoras ma laho mangajar-ajari. Udok kuma tu nasida nat pare songonon. Mulu marminggu ya anak komu amang itaruhok kolo. Itaruho namang. Oleh ate mai Tuhan. Usukum madu kita saluna. Mulu marbinggu anak kota na juli tataruho do. Adok madokon iya, adok madokon dang. Adok ngotak di pitu, adok sahat tu bagas. Itu kan? Jadi keluarga yang mau membawa anak terdiri 5 orang asah dan lakukan itu mulai dini. Asa unak pola tumatang semua duan atik mangalui nang nasodok puda ala na raju modo aong go hamaulan mangarorok dana aong dang mulus-mulusi ala puda nauli barita nauli iko saha tu nasida asa mangul lausido odolan ni episteli tu sude jolma najugul naburju iko saha hata de debata na mangalo na solo mga tusi ima boni na tubuh di topi dalan. Mereka menolak atau belum sempat tumbuh. Dia tidak mengerti. Bahkan sama sekali tidak mau mengerti. Firman Tuhan harus sampai kepada mereka. Na di dabatuon. Na tubuh. Alay holar romatan yari. Rahar mate. Iko sahat hata di debata. Na tubuh di parsihupian. Tubuh-tubuh ubalga khawatiranna. Sian pangaramotio di debata denguluna ikut sahat apalagi mak tu tanu nadinggan
naik komar lopit 100 lopit, ono pul lopit 30 lopit. Iko sahat. Asama parhokor hongoluna tugano nati nopani debata. Alani nangamang nari hawalong itu hatta Yesus Kristus na perpudi sahali. Ngulut taon dang bui dang mamuji debata. Dang bui dang tadok kita jupatta di pangaramo itu na iko puji-pujiota. Iko pasangapotta di bana ala las rohan debata. Diaka na pasangapog warna na mangihut. Beta mahita sa luhut na. Majamitai akka humaliakta taringot tu pangaramo itu debata dok. Iko malo doho manaringoti mangarimangi pangaramo itu debata di ngulung waeng daripada akan masa di hasiamano di pasu-pasu Tuhan mahita sa luhut na. Mula siap bagas joron baminar-minar majowi muna hubereng bah. So nadong nakaku minar mabuhi muna mula di dongani debata do ho amangan Arya borngipe marsak nang las diroka marasahi mana kipas debatai dang debata marsangga-sangga debata padongan di tonga-tonga ning gulu hapor siae ma mia dui bana amin martangian mahita oleh tema Tuhan dihatam nau marsaringar di parsoran nami na say di paingoto na say di hoko tuhami akan atumayo katam manotong ko madongane hami akan ok tinubusmon saya jare mahami sa luhut na makam muliate honi mamarita honi di tonga-tonga ning ngulu nami jala ngulu nami ope dada holat tu diri nami bion nunga ikon pilih hunun nami tutorun ni huasom harajom malupahi akan adingkan songon rohani jolma na mangulu na tubu di tanong nadingkan nama parbueho 100 lopit ono 10 lopit ng 30 lopit Tuhan saya rupi hami saya jara-jare hami saya sodangi rohadoho pikiran nami asam marurat hatamon dia ada hola si panangin hami aleneng masyulahu kata pami mulak siap bagas jorong pasu-pasu akkama nami nanamion dia kaulon na leho gugu atudu kepada raman dingulu Tuhan saluhu nai pakyon nasida lahu pagudang kudak ko keluarga na yanak konna asa saluhu na makam liate hon saluhu na gulmit dingulu na olan alannya sineroham holan alani padongan yo mulutung adong akarwasmon di bagasan hagalion parsahiton nasaha nuaing magkirim di hamalumon leho kabengeton leho pos ni roha tu doho tuha pamaluponi pasu-pasu aku ubat na pinarsalihunun na nangaka keluarga pena mangarawat suak songoni Tuhan diaka ruas ni huriang natongombak kirim diaka anak doho beruna asa tuk pajong joko par rumah tangga par dongas saripion homa nama kerpasi anak doh buru ni hurian asa tu kolong ni rohana totong pajong joko pardonga sarepion namar habiara tu jala disalu na tahiak karuas ni huriam na marulang tahun doh na neng marulang tahun di huriamon saya homa nama ngalehon hahi pason gajang numur jala saya ajare hami salu na karuas ni huriamon mamilangi ari-ari nami sudinai holan ala ni asin roha mulak kami siap bagas joromo Tuhan di bagas pos neroha dongani hami sahatu ganuk bagas nami padao hami sirra gami parmaran asa jupang di hami silas neroha nasiako berhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus mertangiak kami Tuhan amin nungata bigi jamita inangamang tapara di piliatta mared de mahita Hallelujah.
Urian itu hata nuang masuk mahita tulau padirion na badia mared de mahita siap bukit de nomor 146 ayat 112 di ayat 2 jongjong mana toras nama buat terdiri. Partangiang mahita ali amanami na di banua gijang narodo hami tujulo mabuan akada danakon saya si maroham jalo manasida gabe anak komo pasu-pasu jala pergugui manasida mangiahi hanguluan sogot marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atas si paingot Tuhamu natoras na mabut terdidi tangihok kamu mah atong hamu akadongan na mabuan danak si didionon tangihok kamu mah hatani Tuhan Yesus laho mahamu tulia portibion ninna madok at kasisyanna pure hamu masaluhuk bangso didi hamu manasida tubagasan goar de debata ama dohot anak dohot tod di porbadia ajari hamu manasida mangaraduti saluhukna nakana hutonahoni tu hamu jala ingot ma sai dong anakku do hamu ganup ari rasi rasa roa jali hasiang ono manang ise na porsea dohok nididi dapotan hanguluan alain na so porsea hona uhum sogot tangi hok kamu ma dohot hata ni debata na tarsurat di evangelium ni si Markus adong ma akka na mabuan danak tutuhan Yesus asa di jama alai dipicang akka sisian nema nama buani jadi dung di ida Tuhan Yesus si sugu marohana di dokma luas samu ma akka dan kiro tuahu unang orai hamu nasida hai dia kasih songoni do harajau ni debata na tutudo na hudokot tuhamu manang isi peyanggo sosongon danak ibana majalo harajau ni debata tang bongot ibana tusi dungi di haul makada danaki dia peho matangan na tu sida mamasu masu nasida atong saluhuk na hamu rak mahamu makatidakon hata hapor syautai sada dua ya. Atau halusiamu ma akka na husukunon na parjulo dipangido hamu nuaeng didion akka nalkon tubagasan ni nahina porsiamu na napadua hon biha naulu do hamu mamudaya nakkumulaon asa diboto jala dihutun nasida hatani debata napatuluhon
Naulu lo hamu marsum nasida tu gereja doho tu perguruan di Huria Protestan asa gabe ruas memangul nasida di Tuhan Yesus Kristus. Atau papasahan nasida mereka merdeka di Evangelio Menagalia. Maju hamu sesatu. Ali Anjola Saputra Siahan Bidi maho tubagasan kuarni di bata ama doho tubagasan kuarni anakna Tuhan Yesus Kristus doho tubagasan kuar di todi purbadia. Amin. Sai diramuti Tuhan debata maho tuha bobokon tubagasan harajaun di debata Rudi saliling-liling. Amin. Ale Jeremy Lauren Situmorang Bidi maho tubagasan kuar di bata ama doho tubagasan kuar ni anak Tuhan Yesus Kristus doho tubagasan kuar di todi purbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho tu habokon tubagasan harajaun di debata rodi saliling-liling. Amin. Begini ya. Lili Brigita Gavrila, udah pas ya. Ale Lili Brigita Gavrila Guru Sitomorang. Budi maho tu bagasan kuaran debata ama, doho tu bagasan kuaran anak Tuhan Yesus Kristus, doho tu bagasan kuar di di purbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho tu habobobon tu bagasan harajaun di debata rudi saliling-liling. Amin. Elina Serenauli udah pas kan? Ale Elina Serenauli Boru Siregar. Bidi maho tu bagasan kuaran debata ama doho tu bagasan kuar ni anaknya Tuhan Yesus Kristus doho tu bagasan kuar di todi purbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho tu habobo tu bagasan harajaun debata rudi saliling-lilingna. Amin. Panlana. Ale Glenn Lionel Situmeang Budidi maho tu bagasan kuar di bata ama doho tu bagasan kuar ni anak Tuhan Yesus Kristus doho tu bagasan kuar ni todi purbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho tu habobo mo tu bagasan harajaun debata rudi saliling-liling. Amin.
Jongjong mahamu samara. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata ama nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasahat tabi akada danagot tuho. Jala di jakok kodo nasida gawe anak komu marhiti-hiti padidion nabadiai. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasida di tanoon jala gabe panean di hanguluan nasaling-liling na. Asi maroham doh diakkan atau ras ni danakon. Separgugui jala ajari manasida manuguru-gudak danakon tuho. Asa rap nasida taruli diakka arta nihara jaungmu. Amin. Udul mahamu. Hita saluhukna ruas nuhuria maredde hita sian bukede 145 rimah hita jongjong. Tatangyak ko mapiliat tamartangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Oro haroroan ni saluhut sileho-leho na ringgan dohot nasa ulibasan na mauliutus. Hu pasahat tami masian na nilehom mi tuhami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na hutus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hu parhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibiyong. Buhay maroha nami marhite-hite toddim. Asalam hutad dahami gudang ni sileol-lehom mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say ro maharajawnmo, say saut malomo ni roham di Banua Tongonson na di Banua Gijang, lehom matuhami sa dariyon hangulua siya pare, say sama dosa nami songopanesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami to gihot to pangujunan, palua mahami siyan pangako. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama. Di sodakot Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaor homa damena tutodim.
Jadi akka keluarga nama buat terdiri hudul majo, kami masih jalangan maju jolo.